Bismillahirrahmanirrahim. Perkenalkan, nama saya Nur Hadi dari Sidomukti, Sulawesi Tengah. Saya punya keluhan sakit di dada, batuk-batuk dan nyeri-nyeri sampai sakit-sakit, bahkan batuknya mengeluarkan darah. Alhamdulillah, setelah mengkonsumsi madu TB Al-Mahera ada perubahan dengan saya menghabiskan 5 botol. Selama ini juga saya tetap masih mengkonsumsi madu TB Al-Mahera, dan mudah-mudahan menjadikan kesembuhan bagi diri saya dan mudah-mudahan juga teman-teman yang lain dan umat di sekitar kita ini. Terima kasih madu TB Al-Mahera, mudah-mudahan menjadikan berkah bagi umat dan bagi diri saya. Ya jalur kasiro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.